Мифтахетдин Акмулла, башкорттарым укуу керек. Башкорттарым укуу керек, укуу керек. Арабызда надандар күп, укуу кирәк. Аңгыраюдан Уралдагы курыккандай, эй тугандар, надандыктан куркуу керек. Илтифат ит, укудалыр шәрәфәттәр, яһиллыктан килә ятыр зур афәттәр. Укыгандар күккә усыр, һыуда йөҙөр, юк турында әүлиялык, кәрәмәттәр. Укыганга был дөньяла жәләл булыр, харам тигән күп шәйдәр хәләл булыр. Ырыҙ, дәүләт шишмәһен асам тиһәң, ғилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып хан ун булмай, сәғәтте алға бороп төн көн булмай. Белемлелек арыҫландан көслө, батыр, шуға атланмай, һинең төшөң һис өн булмай.